صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ди дика хилда шун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан тӀа йоах: «واذكر», Ӏа хьоахаде, йоах Дала, вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, «إذ قال موسى», Муса пайхамаро аьнна ха хьоахае, عليه السلام, «لفتاه», шийна гӀулакх деш, шийгара Ӏилма дӀаийдеш вола, шийна юхе лелача ший новкъостага, ЮшаӀ бин Нун яхаш хиннав из. «كان يتبعه», цу Муса пайхамарца лелаш вар из. «ويخدمه», цунга гӀулакх деш вар из. «ويأخذ منه العلم», цунгара Ӏилма хьаэдеш вар из. Цу ЮшаӀага цу Муса пайхамара аьнна ха хьоахае, йоах: «لا أبرح، لا أزال أسير», лелаш хиларах дӀаваргвац со, аьлар Муса пайхамаро, «حتى بلغ مجمع البحرين», ши форда вӀашагӀкхетача метте кхаччалца ше. «أو أمضي حقبا», е «دهرا», цхьа заман лелаш хиларах дӀаваргвац со, «طويلا», мел лела везе а, мел дукха ха яккха езе а, «في بلوغه», цу ши форда вӀашагӀкхетача метте дӀакхачаргахьа, «وإن بعد», мел из дукха ха яккха езе а, ши форда вӀашагӀкхетача метте цига дӀакхача а, цига лелаш ца хиларах дӀаваргвац со, аьнна, аьлар йоах Мусас. «فلما بلغا», уж шиъ кхаьчача хана, «مجمع بينهما», ши форда вӀашагӀкхетача метте уж кхаьчача хана, «بين البحرين», цу шин форда юкъе вӀашагӀкхета метте уж кхаьчача, «نسيا حوتهما», шоай шинне чӀара бицбар цар. «نسي يوشع», ЮшаӀ пайхамара из бицбар, «حمله», уж чӀара хьабаха, «عند الرحيل», цу моттигера шоаш дӀаболхача хана. «ونسي», Мусас бицбар, «تذكيره», цунна дӀадагадохийта, хьабалахь чӀара ала. «فاتخذ الحوت», цу чӀаро тӀаккха лаьцар, «سبيله», тух теха, бакъ аьнна цар дӀабихьа хинна чӀара хьадийна бенна, никъ лаьцар цо, «في البحر», форда чу бахар из чӀара. «جعله بجعل الله», Дала цу чӀарий никъ бир цу фордах, «سربا مثل السرب», герга корах тарра Ӏург дир Дала, духьалара хий дӀа а даьнна. Бух дӀакхаччалца дӀа кӀал бух бекъа болаш, из чӀара Ӏаш мел бода цу хила, хий дӀа духьалара дӀа а доалаш, герга цун корах тара хьа а хулаш, цу хила Ӏаш бахар из фордал из чӀара. «فلما جاوزا», тӀаккха из Муса пайхамари, из цунца хинна ЮшаӀ бин Нун, уж шиъ дӀадехьаваьннача хана, «ذلك المكان», цу меттера уж дӀадехьабаьннача хана, «بالسير إلى وقت الغداء», фетал йохае, фетал даа ха хьакхоачача хана, уж цу меттера дӀадехьабаьлча, «قال», Мусас аьлар тӀаккха, «لفتاه», цу шийна гӀулакх деш волча, шийца лелаш волча цу ЮшаӀага: «آتنا غداءنا», вай фетал хьадала, аьнна, аьлар, фетал йохаергьяр вай, аьнна. «هو», из غداء яхар фуд аьлча, «ما يؤكل أول النهار», ди долалуча хана Ӏуйранна дуаш дар да из, фетал йохаеш дола даар да из. «لقد لقينا», аьлар тӀаккха Муса пайхамара, вай духьалкхийттад, «من سفرنا», вай бахьаш болча наькъах, «هذا نصبا», халон дукха лийннад вай, ди сов лийннад вай, кӀаьдденнад вай, вай фетал хьадала, аьнна, аьлар цо, йоах. «قال», тӀаккха ЮшаӀ пайхамара аьлар тӀаккха, дагадехар цунна из. «أرأيت», аьлар цо, «تنبه», дӀахаза, аьнна, аьлар цо Муса пайхамарга. «إذ أوينا», вай селхан тайжача хана, «إلى الصخرة», цхьа чхарна, «بذلك المكان», ши форда вӀашагӀкхетача метте болча чхар болча вай тайжача хана, цига вай Ӏодийшача хана, салаӀа, аьнна, вай хьалгӀайттача, «فإني نسيت الحوت», чӀара бицбир аз, аьнна, аьлар ЮшаӀас. «وما أنسانيه», из чӀара сона бицбанзар, «إلا الشيطان», шайтӀано мара, аьнна, аьлар цо, йоах. «أن أذكره», из хьога дӀахьоахаде, цу чӀарах хинна хӀама хьога дӀадувца шайтӀо мара вицанзар со, аьнна, аьлар цо. «واتخذ الحوت», аьлар цо дӀахо, цу чӀаро лаьцар хьона, цу тускар чура Ӏо а бежа, хьадийна бенна, «سبيله», ший никъ лаьцар хьона цо, «في البحر», форда чу, «عجبا», тамашийна цу форда чу бахар хьона из чӀара. «يتعجب منه موسى», Мусас цох тамаш еш, «وفتاه», цу ЮшаӀо тамаш еш, цу фордал бахар из чӀара, аьнна, дӀахьоахадир цо, йоах. قال Мусас аьлар тӀаккха, عليه السلام, из шийга цо хьадийцача. ذلك, из, аьнна, аьлар Муса пайхамара. فقدنا الحوت, вай чӀара цига боабар, из чӀара вай цига бицбалар. ما الذي, из дар хьона, كنا نبغي, вай лохаш хиннар дар хьона из. Вай арадаьнна гӀулакх дар хьона из. فإنه, из чӀара цига вай боабар, علامة لنا, вайна белгало яр хьона из, على وجود من نطلبه, вай лохаш вай вайна коравара цу метте. فارتدا, тӀаккха юхабирзар уж. رجعا, юхабаьхкар уж, على آثارهما يقصانها, шоай лараш тохка-тохкаш, ларашта гӀолла юхабаьхкар уж. قصصا فأتيا الصخرة, тхьовра шоаш бийса яьккха болча хара болча хьабаьхкар уж, шоай лараш тохка-тохкаш, ларах гӀолла юхабаьхкар уж. Ларах гӀолла уж юхабаьхкача, فوجدا عبدا, цхьа Даьла лай коравир царна, من عبادنا, йоах Дала, тха лаьшах цхьа лай коравир царна цу метте. هو, из малав аьлча, йоах укх Къуръан аята маӀан деча Ӏаламнаха, الخضر, Хидр вар из, йоах. آتيناه, цу лаьна деннадар оаха, رحمة, къахетам беннабар оаха цунна, Ӏилма деннадар оаха, من عندنا, тхоашкаргара къахетам беннабар оаха, نبوة, пайхамарал деннадар оаха. في قول, цхьаболча Ӏаламнаха, пайхамар вар из, из Хидр йоахар, وولاية, овлияъ хилар, вали хилар деннадар оаха. في الأخرى, في الآخر, кхыча къовлагахь, وعليه أكثر العلماء, дукхагӀболча Ӏаламнаха Даьла вали ва из йоахар. وعلمناه, цу Хидра Ӏомадаьдар оаха, йоах Дала, من لدنا, тхоашкаргара, тхоашкара علما, Ӏилма Ӏомадаьдар оаха, йоах. معلوما من المغيبات, къайленех дола хӀамаш, къайла дола Ӏилмаш Ӏомадаьдар оаха цунна. روى البخاري, Бухаречо дийцад, حديثا, хьадис дийцад, أن موسى, Муса пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, قام خطيبا في بني إسرائيل. ФирӀавн къам хӀалакдаь, ФирӀавна эскар хӀалакдаь, Мисаре из хьадехьаваьннача хана, жугташка хьехам беш латташ, из хьехам беш волаш, فسئل, цу Муса пайхамарга хаьттар тӀаккха цхьан жугтечо: أي الناس أعلم, адамал юкъера тӀех ховш вар малув, аьнна. فقال, Мусас аьлар: أنا, со ва, аьнна. Из цо алар бахьанца, فعتب الله, Дала бехк а биллаб, عليه, цу Муса пайхамара тӀехьа, إذ لم يرد العلم إليه, Даьло ховш вар аьнна цо ца алар бахьанца, فأوحى الله إليه, Дала вахьи дир Муса пайхамарга тӀаккха: إن لي عبدا, са цхьа лай ва хьона, بمجمع البحرين, ши форд вӀашагӀкхетача метте цхьа лай ва хьона са, هو أعلم منك, хьол тӀех ховш ва хьона из, аьнна, Дала вахьи дир цунга, йоах. قال, Мусас аьлар тӀаккха Даьлага: يا رب, са Даьла, аьнна, عليه السلام, فكيف لي به, цунца гул мишта лургвар со? Из бӀарга мишта гургвар сона, аьнна, аьлар цо. قال, Дала аьлар цунга тӀаккха: تأخذ معك حوتا, тух техе, Ӏайха буъ болаш бола хьай чӀара хьаийце, فتجعله في مكتل, тускараш билла хьа из чӀара. فحيثما فقدت الحوت, из Ӏа чӀара бицбаь моттиг, из Ӏа боабаь моттиг, فهو ثم, цу метте хургва хьона из, аьнна. ТӀаккха فأخذ حوتا, чӀара хьаийца, فجعله في مكتل, тускараш билла, ثم انطلق, дӀавахар из. وانطلق معه فتاه, ЮшаӀ вахар цунца цхьана. حتى أتيا الصخرة, цу чхара юхе уж хьакхаьчача, ووضعا رأسهما فناما, цу метте салаӀа Ӏо а хайшача, цу метте цар са ӀолаӀача, тхьайса-тхьайсаш наб беча, واضطرب الحوت, из чӀара тохабелар, бенна чӀара тохабелар, في المكتل, цу тускар чухь. فخرج منه, цу тускар чура хьаарабаьнна, فسقط في البحر, форда чу бежар из, فاتخذ سبيله, ший никъ тӀаккха, في البحر سربا, цу форда дӀа-хьа а баьнна, цун гонахьа гӀолла кор а хинна, цу фордал чубахар из, وأمسك الله, тӀаккха Дала соцадир, عن الحوت, цу чӀарах, جرية الماء, хий лелар, فصار عليه, тӀаккха цу чӀара тӀехьа из хий мишта хилар аьлча, مثل الطاق, гергача корах тара, дӀа-хьа а даьнна, герга дӀаэттар из. فلما استيقظ, из сомаваьннача хана, Муса пайхамар, نسي صاحبه, ЮшаӀ вицвелар, أن يخبره بالحوت, из чӀара цунга дӀабувца вицвелар из. Цун хинна бӀан бӀадайна хиннад цунна. فانطلقا, тӀаккха дӀа-хьа дӀа а баха, цу дийнахьа лийна, цу бийсан лийна, из марта даа ха хьаэттачул тӀехьагӀа, из марта даар даа фетал юхе, цигача Муса пайхамара из хьаба аьлча, из хабар юха дӀадийцар йоах цун зӀамсаго цунга. قال له موسى, тӀаккха цу Хизар пайхамарца уж гулбелча, Муса пайхамара аьлар Хизар пайхамарга: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ Хьона тӀехьаварза мегаргвий со, хьайна Дала деннача Ӏилмах, хьайна Дала деннача нийсонах Ӏа сона хьехаргдолаш, аьнна. قال, тӀаккха Хизар пайхамара аьлар: إنك, хьо, Муса, аьнна, аьлар цо, боккъал, لن تستطيع معي صبرا. Низ кхаччалца соца сабар де низ кхоачаргбац хьа, аьлар цо. وكيف تصبر, хьа мишта кхоачаргба сабар де низ, على ما لم تحط به خبرا, хьайна ца ховча хӀамангахьа сабар мишта дергда Ӏа? يا موسى, аьлар цо, إني, со, على علم من الله علمنيه, Дала сона Ӏомадаь Ӏилма да хьона, لا تعلمه, из хьона ца ховш. وأنت, хьо, على علم من الله علمكه الله, Дала хьона Ӏомадаь Ӏилма да хьога, لا أعلمه, из сона хац хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. قال, тӀаккха цу Муса пайхамара аьлар цунга, йоах: ستجدني إن شاء الله صابرا, Дала аьннадале, сабар деш коравоагӀаргва хьона со. ولا أعصي, хьа амра, لك أمرا, хьа амра, Ӏа даьча амрана Ӏаса хургвац хьона со, تأمرني به, Ӏа сога амар даьча хӀаман Ӏаса хургвац хьона со, аьнна, аьлар цо, йоах. Дала аьннадале, хӀана аьлар цо аьлча, علامة من الأنبياء، عادة الأنبياء والأولياء, Даьла гаргарча наьха, овлияий, пайхамарий Ӏадат дар хьона, أن لا يثقوا إلى أنفسهم طرفة عين, бӀаргнугӀар тохача юкъа шоай дегӀа мехка тешаш бацар хьона уж. Цудухьа Дала аьннадале, сабар деш коравоагӀаргва хьона со, аьлар цо, йоах. قال, тӀаккха Хизара аьлар: فإن اتبعتني, хьо соца хьавоагӀе, فلا تسألني, сога ма хетталахь, عن شيء, аз хьадаьча хӀамах, аз хьадаьча хӀамах сога хӀама ма хатталахь. Сабар делахь, حتى أحدث لك منه ذكرا, аз хьайна из дӀадувцалца сабар делахь, сога ца хоатташ, аьнна, аьлар цо, йоах. فانطلقا, тӀаккха дӀабахар уж шиъ. يمشيان على ساحل البحر, форда йисте гӀолла боагӀар уж. حتى إذا ركبا في السفينة, цхьа кема тӀа хайшача, خرقها, Хизара из кема дохадир, дика хьаийца, из форда юкъе кхаьчача, цу кема лохера улг дика теха, из улг хьадаьккхар цо. Из улг цо хьадаьккхача, فقال له موسى, аьлар цунга тӀаккха, عليه السلام: أي أخرقتها, из кема дохадир Ӏа, لتغرق أهلها, цу чу бола нах Ӏочубахийта? Ӏочу гӀо ма бий уж. لقد جئت شيئا إمرا, тамашийна нийса доаца хӀама ма дий Ӏа даьр, аьнна, аьлар цо. Из ма аьллинге, قال Хизара аьлар тӀаккха: أي ألم أقل, аз аьнна дийцарий хьога, إنك لن تستطيع معي صبرا, соца сабар де низ кхоачаргбац хьайна, аьнна дийцарий аз хьога, аьнна, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа قال Муса пайхамара аьлар: لا تؤاخذني, бехк ма баккхалахь сох, بما نسيت, со вицвеннача хӀамах, аьнна. ولا ترهقني, сона, من أمري عسرا, са балхах хала дар тӀа ма диллалахь сона. Са шариӀатагахь нийса хӀама дацар Ӏа даьр. Цудухьа сатоха хала хилар сона. Сона са балхагахь хала дар тӀа ма диллалахь сона, аьнна, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа فانطلقا, дӀахо дӀабахар уж. حتى إذا لقيا غلاما, цхьа кӀаьнка уж духьалкхийттача, 15-ра валанза кӀаьнк вар. يلعب مع الصبيان, берашца ловзаш воаллар из, أحسنهم وجها, царел хозагӀа вар из. ХозагӀа вола кӀаьнк дӀатӀакхайта, хьа а лаьца, فقتله الخضر, Хизара вийр из кӀаьнк, йоах. Цу кӀаьнк ма вийнгехь, قال له موسى, аьлар тӀаккха: أي أقتلت نفسا زكية, къадаза дола дегӀ да Ӏа дийнар, бер ма дий Ӏа дийнар, بغير نفس, цо дийна хӀама доацаш. لقد جئت شيئا نكرا, ирча хӀама дар Ӏа даьр, во хӀама дар Ӏа даьр, аьнна, аьлар цо. Из аьлча тӀаккха قال Хизара аьлар цунга: ألم أقل لك, хьога аьнна дийцарий аз, إنك لن تستطيع معي صبرا, соца сабар де низ кхоачаргбац хьа, аьнна дийцарий аз хьога, аьнна, аьлар цо. قال, тӀаккха Муса пайхамара аьлар: إن سألتك عن شيء بعدها, укхул тӀехьа аз хьога кхозлагӀа Ӏа даьча хӀамах аз хьога хӀама хоатте, فلا تصاحبني, тӀаккха со хьайца ма виталахь. قد بلغت من لدني عذرا, са оагӀорахьара бехказло я хьона, со хьайна тӀехьара Ӏа дӀаваккха, аьнна, аьлар цо. فانطلقا, тӀаккха дӀа-хьа дӀабахар уж. حتى إذا أتيا أهل قرية, цхьа юрта ахӀлой болча уж кхаьчача, استطعما أهلها, цу чу бахача нахагара даа хӀама лахар цар. ХьоашалгӀа даь тӀаэца тхо, аьлар цар. فأبوا, уж даха юхакхийттар, أن يضيفوهما, цу шиннех хьаьша ве аьнна. Иштта уж лелаш болаш, меца болаш, فوجدا فيها, цу юрта чу корабар царна, جدارا, пен корабар, يريد أن ينقض, сатта-сатта, оагӀув баьнна, Ӏочубожа гарга баха пен бар из. فأقامه الخضر بيده, ший кулгаца из пен хьанийсбаь, хьачӀоагӀбаь дӀаоттабир цо, цо из дӀаоттабича, قال له موسى, аьлар цунга тӀаккха: أي لو شئت, хьона лайна даларе, لاتخذت عليه أجرا, из пен тоабарах, из пен нийсбарах йоал хьаийца хургьярий Ӏа, мах ийца хургбарий Ӏа? حيث لم يضيفونا, вай хьаьший даь тӀа мича ийцадар цар? مع حاجتنا إلى الطعام, укх юрта нах вай хьаьший даь тӀа мича ийцадар? Даа хӀамага хьашт ма дарий вай? Мах хьан ийцанзар Ӏа цу Ӏайха тоабаьча пенах, аьнна, аьлар йоах Муса пайхамара. قال له الخضر, аьлар цунга тӀаккха: هذا فراق بيني وبينك, сонеи хьонеи юкъе къастара ха я ер. ХӀанз къастаргда вай шиъ, аьлар цо. سأنبئك, аз дӀадувцаргда хьога хӀанз, بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Хьа сабар де низ ца кхаьчача хӀаман маӀан, айса даьча хӀаман маӀан, цун таъвил аз дӀадувцаргда хьога, аьнна, аьлар цо. أما السفينة, кема, فكانت لمساكين عشرة, 10 миска сага дар из кема. يعملون في البحر, форда чу цу кемаца болх беш бар уж, чӀарий лувцаш бар уж. ТӀаккха فأردت, сона лайра хьона, أن أعيبها, из дохаде лайра хьона сона, из Ӏайпе де лайра хьона сона. وكان وراءهم, уж цу форда чу арабаьлча болх бе, цу тӀехьашкахь, уж дӀа а баха юхабаьхкача цу метте ملك, цхьа кераста паччахь вар, يأخذ كل سفينة صالحة, цӀена кемаш хьадоахар цо غصبا, غصبا низагӀа. Из цунга хьа ца даккхийта аьнна дохадир хьона аз, цу хана из цо улка хьадаьккхача хийча даланзар йоах хьона цу кема чу. وأما الغلام, из кӀаьнк, فكان أبواه, цун да-нана дар, مؤمنين, иман дилла дар уж, солихьинаш дар уж, цӀена Ӏамал еш бар уж. فخشينا, тхо кхийрар йоах тӀаккха Дала, أن يرهقهما, уж шиъ, цу шиннена цу беро 15 даьнначул тӀехьагӀа цу даьна-нанна цо низ бар, طغيانا, тувлабала, وكفرا, керастал де аьнна, низ бар тхо кхерар бахьанца. وفي حديث مسلم, хьадис чу да-кх, طبع كافرا, кераста волаш мухьар тоӀадаь вар из кӀаьнк, аьнна. ولو عاش, из ваьха валаре, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, لأرهقهما, цу даьна-нанна низ бергбар цо, тувлае аьнна, кераста берца аьнна. لمحبتهما له, царна из дукха везар бахьанца, из да-нана يتبعانه, цунна тӀехьадарца долаш дар, из бахьанца, فأردنا, тхона лайра йоах Дала, أن يبدلهما, цу шиннена хувцар, ربهما, цу шиннена Даьла, цу шиннена хувца лайра, خيرا منه, цу кӀаьнкал дикагӀдар бер, زكاة، صلاحا وتقى, Даьлах кхераргахьа, цӀена Ӏамал яргахьа, Дала тӀаккха цу шиннена йиӀиг елар, цу йиӀигах пайхамараш баьлар йоах тӀаккха. وأقرب منه رحما, цу кӀаьнкал къахетаме а йолаш, цу кӀаьнкал Даьлах кхерар дикагӀа долаш дезалхо вала лайра цунна Дала. Из бахьанца йиӀиг енна, из йиӀиг пайхамарга маьре а яха, цунах дуккха пайхамараш баьлар йоах. 70 نبيا аьнна хьоахадаьд, 70 пайхамар ваьлар цу йиӀигах аьнна. وأما الجدار, из пен, فكان, из пен бар, لغلامين يتيمين, шин бона пен бар, ши бо дар уж, في المدينة, цу шахьара чу. وكانت تحته, цу пена кӀал كنز, ганз йоалар. ДӀаделла, дас делла аьнна доагӀа, даь-да, ворхӀлагӀа вола даь-дас делла да аьнна маӀан дац цун. Цу шин берий ганз йоалар цу кӀал. وكان أبوهما, цу шинне да, صالحا, цӀена Ӏамал еш вар из, Дала из бахьан долаш. فحفظا بصلاحه, шоай даь-даь дикал цу бераша лораяр шоай дегӀамашкахь. Шоаш дика долаш хилар уж бераш. Из бахьанца, فأراد ربك, хьа Далла лайра, أن يبلغا, уж ши кӀаьнк, уж ши бер, أشدهما, шоай шинне чӀоагӀаленга кхачар, 15 баларга кхачар. ТӀаккха ويستخرجا, цар хьаарайоаккхаргйолаш, كنزهما, шоай шинне ганз. رحمة من ربك, хьа Даьлера къахетам бар из, шийгара Дала къахетам баь, иштта лайра из. وما فعلته, аз хьа мел даь долаш дола хӀама, аьлар Хизар пайхамара. من خرق السفينة, кема аз дохадар, وقتل الغلام, из кӀаьнк аз вер, وإقامة الجدار, из пен аз тоабар, عن أمري, сай лоӀамах даь дацар хьона аз. اختياري, сай лоӀамах даь дацар хьона аз. بل بأمر إلهام من الله, Дала илхӀам даь, Дала де аьнна, даьдар хьона аз из. ذلك, ер да хьона, аьлар цо, تأويل ما لم تستطع عليه صبرا, хьа сабар де низ ца кхаьчача хӀаман маӀан ер да хьона, аьнна, Хизар пайхамара Муса пайхамарга хьоахадир йоах. Уж вӀашагӀкхийтта къастача хана, цу метте уж болаш, إذ هما على ساحل البحر, цу форда йисте уж болча хана, إذ أقبل طائر, цхьа оалхазар хьатӀадера. Из Муса пайхамари Хизари цхьана болча хана. وغمس منقاره, ший зӀок Ӏочуэттар цо, في البحر, цу форда чу. ثم أخرجه, тӀаккха из ший зӀок юха хьаараяьккхар цо. Фордал зӀок Ӏочуэтта, из хьаараяьккха, ومسحه على جناحه, ткъамах хьакхар цо ший зӀок. Цул тӀехьагӀа ثم طار نحو المشرق, малхбоалехьа гӀатта дӀадахар из. ثم طار نحو المغرب, малхбузехьа юха цигахьа гӀатта хьадера из. ثم رجع, юха а дена, وصاح, Ӏаьхар из йоах, из оалхазар. Ӏохайна. فقال الخضر, аьлар тӀаккха. يا موسى, аьнна, аьлар цо йоах. أتدري, хьона хой, ما قال هذا الطائر, укх оалхазаро фу йоах хой хьона, аьнна. قال, Муса пайхамара аьлар, عليه السلام, لا, хац сона, аьнна. قال الخضر, аьлар тӀаккха, عليه السلام. إنه يقول, укх оалхазаро йоах хьона: ما أوتي بنو آدم, Адама тӀехьенах хьа мел ваьннача сага, من العلم, Дала Ӏилмах денна дац хьона, إلا بمقدار ما أخذت من هذا البحر بمنقاري, сай зӀокаца аз укх форда чура хьаийца боарам мара, Адам пайхамарга хьа мел даьнна долча тӀехьенах сагага иззал Ӏилма денна дац хьона, йихирса Дала шингара дитад хьона, аьнна, аьлар цо йоах. Дала шийх кхера а, шийна мутӀахьа хила иман, товфикъ лолда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا فراق بيني وبينك. قال هذا فراق بيني وبينك. سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. فيا عباد الله، روي أن موسى، Муса пайхамар хилар дийцад, عليه السلام، لما أراد أن يفارقه، Хизар пайхамарах уж къаста лайнача хана, уж вӀаший къаста эттача хана, قال له الخضر, Хизара аьлар цунга, عليه السلام: لو صبرت, Ӏа сабар даь хиннадаларе, لأتيت على ألف عجب، كل عجب أعجب مما رأيت. 1000 тамашийна гайта хургьяр аз хьона. Хьона тӀехьа мел гуш яр хьалхарчул тамашийна йолаш, 1000 тамашийна хӀамаш дайна хургдар хьона, аьнна, аьлар цунга, йоах. فبكى موسى, вийлхар тӀаккха, عليه السلام، على فراقه, цу Хизар пайхамарах къастарах. وقال له, цу Муса пайхамара Хизарга аьлар: أوصني يا نبي الله, хӀай Даьла пайхамар, васкет де сона, аьнна. قال, тӀаккха Хизара аьлар цунга: لا تطلب العلم, Ӏилма ма лахалахь, لتحدث به الناس, наха из дувца аьнна ма Ӏомаделахь Ӏилма. واطلبه, из Ӏилма лахалахь, Ӏомаделахь, لتعمل به, цунца Ӏамал яр духьа делахь из, нахага дувца Ӏомадеш. وذلك, из хӀана аьлча, لأن من لم يعلم يعمل بعلمه, ший Ӏилмаца Ӏамал яь воацар, فلا فائدة, пайда хургбац хьона цунна, في تحديثه, цо дӀадийцадар яхаш. بل, бакъда, نفعه يعود إلى غيره, кхычунга берзабу хьона цун Ӏилман пайда. كن نفاعا, наха пайданехь волаш хилалахь. ولا تكن ضرارا, зе деш ма хилалахь, аьлар цо цунга. وكن بشاشا, велавенна юхь елаш хилалахь. ولا تكن عبوسا, цӀимхара ма хилалахь, хьаж юкъе шод боалаш ма хилалахь. غضابا, эгӀаз ухаш ма хилалахь. ولا تمش في غير حاجة, хьашт доацаш, пайда боацаш, саготал араваьнна лелаш ма хилалахь. ولا تضحك من غير عجب, хьо велавеш хӀама доацаш, хьога тамаш яйташ хӀама доацаш, вела ма велалахь бахьан доацаш. ولا تعير المذنبين خطاياهم بعد الندم, гӀалат ваьнначун ший гӀалатонах дехке ваьлча, цо цох тоба дича, тӀехьабетталуш ма белахь цунна. وابك على خطيئتك, хьай гӀалатона тӀехьа велхалахь, ما دمت حيا, хье дийна мел волча хана, аьлар цо цунга. ولا تؤخر عمل اليوم إلى الغد, тахан Ӏайха дергдола хӀама кхоаненга ма дехкалахь. واجعل همك في معادك, хьай мел йола уйла къематдийнахьа хургдолча хӀаманга делахь, цига уйла еш хилалахь. ولا تخض فيما لا يعنيك, хьайна бала боаца метта хӀамангахь сутара ма хилалахь, цига чу а гӀерташ. وتدبر الأمور في علانيتك, гучахьчунца Ӏамал еш хилалахь. ولا تذر الإحسان في قدرتك, хьайна хьаде низ кхоачаш дола дикадар, из дита ма диталахь. Из ма аьллингехь, فقال له موسى, аьлар цунга тӀаккха, عليه السلام: قد أبلغت في الوصية, дика васкет даьд Ӏа сога, дукха васкет даьд Ӏа сога. فأتم الله عليك نعمته, Дала ший ниӀмат хьона тӀа кхоачашдолда. وغمرك في رحمته, Дала ший къахетамгахь, къахетамца хьулволва хьо. وكلأك من عدوه, Дала ший моастагӀах лораволва хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. فقال له, тӀаккха ал-Хидрас аьлар Муса пайхамарга: أوصني, васкет де сога, аьнна. فقال, Муса пайхамара аьлар цунга тӀаккха: إياك والغضب, эгӀаз ухаш ма хилалахь, إلا في الله, Даьла хьакъагахь мара эгӀаз ухаш ма хилалахь. ولا تحب الدنيا, дуне дезаш ма хилалахь. فإنها, цу дуне дезаро, تخرجك من الإيمان, иман чура аравоаккхаргва хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. وتدخلك في الكفر, керастал чу дӀачувохийтаргва хьо цо, аьнна. فقال له خضر, аьлар цунга тӀаккха: قد أبلغت في الوصية, хоза васкет даьд-кх Ӏа сога, дика васкет даьдар, аьнна. فأعانك الله, Дала гӀо долда хьона, على طاعته, цу Далла мутӀахьа хила. وأراك السرور في أمرك, хьа белхагахь гӀадвахар лолда хьона Дала. ГӀадвахар гойталда хьона Дала. وحببك إلى خلقه, ший халкъа дукха веза волва хьо Дала. وأوسع عليك من فضله, Дала ший камаьршо шортта йолда хьона маьленгахь. فقال له موسى, аьлар цунга: آمين, аьнна, аьлар цунга, йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.